Watée geujok harta lé Allah Subhanahu wa Taala, bantu fakir miskin, bantu aneuk yatim. Nyoe leubeh-leubeh droeneuh nyang ka udeb lam pemerintahan. Nyan na hak-hak rakyat, bék neucok. Meunyoe aneuk miet ceumeucue gampông ka jeuet lah. Aneuk miet bangai, cu manok, cu iték, bangai hana ileumé. Idroen kok manyang-manyang neujak sikula. Abéh péng yah teuma saboh lampôh, meusaboh tanoh habéh péng yah jak sikula. Trok keunan mantong neucém cu péng rakyat. Mantong neucém pajoh péng rakyat. Ho utak neuh. Kon neubantu rakyat watée trok keunan. Kon neubantu agama Allah. Nak mita keu pruet neutrok keunan. Jak sikula untuk lôb lam nuraka jak sikula. Jak sikula bang ka carông, oh, meunoe-meunoe nyoe hanjeuet, nyoe hanjeuet, nyoe hanjeuet. Tapeutimang meu, nyoe kon. Tujuan jak sikula siap nyak teumita péng ata hareuem. Nyan tujuan. Yah ngon aneuk ka saban, peuhabéh péng tujuan lôb lam nuraka meudua. Bék meunan jih. Kesempatan geutanyoe berbuat untuk agama. Kesempatan geutanyoe untuk berbakti untuk agama dan untuk menyenangkan rakyat. Bék neulala rakyat droe seupôt. Asai ka duek keunan ka uet ata rakyat. Asai ka duek keunan ka uet ata rakyat. Bak peugah lé uroe jih lôn neuk duek, lôn neuk perbaiki, peue perbaiki? Kon perbaiki pruet. Jaga bék kriet dan bék pajoh harta gob. 5 rupiah geulakée singoh seu-eu, min aina ila aina, pat kacok ho kaba singoh. Jaga beugét. Bék bangga. Tiep uroe Jumat taeu ko seumatéh-seumatéh mandum, taeu asoe syeuruga mandum lam meuseujid. I luwa jeuet pancuri lom teubiet teuh. Bék meunan akai. Lagée lam meuseujid, meunan trok u luwa aju. Ci sigoe beugét. Bék akhlak lam meuseujid, sagai peugét droe akhlak lam meuseujid. I luwa meuseujid, meu-PKI lom akai. Nyoe bék na lé meunan akai. Aci ubah sigoe. Dumnoe ka nanggroe Aceh. Peugah perubahan ju keudroe teuh. Bék lala uruk sot. Nyang keujeuet na bahasa lôn sigoe-goe. Payah beuet jaroe keu leumo teungku ngon keu ureuëng. I leumo sigoe rhot lam uruk igeusé, hai bloh lé lam uruk nyan. Itanyoe lala uruk sot sabe-sabe na. Leumo teungku sigoe rhot lam lhok, taba singoh hai bloh lé lam lhok nyan igeusé. Itanyoe dari phon uroe jih tapajoh hareuem sampai karab maté mantong lam hareuem teungku. Soe göt teungku ngon leumo, hana payah tanyong, jaweueb keudroe ju mantong-mantong maséng-maséng. Ka, kemudian nyang keulhée. Nyang keupeuet, penghalang menjadi orang yang salih hingga tanyoe hanjeuet keu ureuëng saleh sabe lam dosa, yaitu ar-riya bil amal. Amai pamer bak gob. Amalan taseumbahyang, tameuseudeukah sebagainya, peuleumah bak gob.